Mae'r cwestiwn yn dweutho ni bod gwrthrych mas 0.5 kg yn cael ei daflu'n vertigol i fyny gyda bianedd cychwynnol 24 metr yr eiliad. Cyflymder y gwrthrych ar amser tueiliad yw V, metr yr eiliad. Yn ystod y mudiant tuag i fyny, mae'r gwrthrych yn profi gwrthiant i fudiant R Newton, lle mae R mewn cyfrannedd a V. Pan mae'r cyflymder y gwrthrych yn 0.2 metr yr eiliad, y gwrthiant i fudiant yw 0.08 Newton. A yn A, ni'n mynd i ddangos fod mudiant y gwrthrych yn bodloni'r hafaliad differol. Felly, mae angen i ni gosod yr grymoedd, felly os dyna ni wrthrych, bydde siŵr o fod ddim yn sgwar, ond yn iawn i ddangos yr grymoedd sydd yn gweithredu yno. Mae'r pwysau ni dyn ni lawr, sef y mas lluosi G, felly 0.5 G gyda ni'n tynnu lawr, a mae gwrthiant yn tynnu lawr hefyd. Felly, ni'n gwybod bod A, y cyflymiad, yn gweithredu i fyny, a ni'n taflu fe i fyny, so ni'n mynd i gymeryd lan fel positif. Felly, defnyddio ail deddf Newton, grym yw M lluosi A, y cyflymiad, felly grymoedd i gyd sy'n gweithredu ar y gwrthrych yw minus 0.5 G a minus R. So dyna'r grymoedd yn haflu M yw 0.5 A yw'r cyflymiad ar hyn o bryd. Felly, hefyd ni'n gwybod bod y gwrthiant mewn cyfrannedd a fi, felly mewn cyfrannedd a fi yn golygu bod yna ryw gysonyn C lle mae R yn haflu C lluosi fi. A ni hefyd yn gwybod pan mae cyflymder yn 0.2, mae R yn 0.08. Felly gosod rheina mewn yn yr hafaliad am R, a ni'n cael bod C yn 0.4. 0.08 rhannyd y 0.2 yn 0.4. Felly rhoi hwnna nôl yn yr hafaliad ni'n gweithio arno. Felly minus 0.5 G minus 0.4 V nawr yn hafal i 0.5 dV dt. Felly ni angen yr hafaliad yma, felly mae angen lluosi gyda 2 neu rhannu dy 0.5, lluosi dy 2 a ni'n cael minus G sy'n 9.8, minus 9.8, minus 2 waith 0.4 yn 0.8 fi yn hafal i dV dt, a dyna beth sydd gyda ni yma. Felly ni wedi ateb rhan A. Sewn i rhan B nawr. Darganfyddwch fynegiad ar gyfer fi ar amser T. Felly dyna'r hafaliad sydd gyda ni. Mae hafaliad differol gyda ni fan hyn. Ni angen datrys hwn. Nawr, gwahanu'r newidyn ni'n mynd i wneud. Mae dV gyda ni a mynegiad mewn fi a wedyn mae dt gyda ni hefyd. Felly ni'n mynd i wahanu'r newidyn, mynd ar mynegiad mewn fi oddi tanor dV, a fi'n mynd i gadw'r minws ar yr ochr dde, felly mae gyda fi nawr dV dros 9.8 plus 9.8 plus 0.8 V yn hafal i minws 1 gwedwch dt. Felly ni wedi gwahanu'r newidyn fel bod ni'n integru'r ochr chwith gyda fi a'r ochr dde gyda T. Integru'r ochr chwith, mae gyda ni 1 dros mynegiad llinol mewn fi. Felly ln yw hwnna, ond ln mynegiad llinol, felly mae fe'n ffwythiant sianol, felly mae rhaid i ni rhannu gyda differiad y ffwythiant sydd yn y bracet. Felly fi'n fod rhannu gyda 0.8. A wedyn mae gyda fi integru'r minus 1, ni'n cael minus t, plus 1 cysonyn am y 2. Felly lluosi trwy
gweithio mas y cysonyn gyntaf, ni'n gwybod ar y dechrau bod y cyflymder cychwynnol, y bianedd cychwynnol yn 24 metr yr eiliad. Mae'n cael ei daflu fyny, felly mae fe'n plus 24 metr yr eiliad. Pan mae t yn 0, mae v yn 24. Gosod hwnna mewn, 0.8 lluos i 24 yn 19.2. Ydyr yna, fi'n cael bod c wedyn ni, t yn 0, by c yn 1 dros 0.8 lluos i ln 29. Felly nôl i'r hafaliad, gosod y c, nôl yn le o'n i angen, a fi'n cael bod ln 9.8 plus 0.8 fi, rhannu dy 0.8 yn haflu minus t plus 1 dros 0.8 ln 29. Fi'n ni lliosi popeth dy 0.8, felly mae ln y bracket yn haflu minus 0.8 t plus ln 29. Fi moyn t yn hafelu, felly mae yna 29 ar draws. Felly mae ln minus ln, fi'n gallu rhannu nhw. So ln 9.8 plus 0.8 fi, rhannu 29 yn hafelu minus 0.8 t. Nawr fi angen, fi angen fi. O'n i'n casglu lns gyda gilydd yna. Felly ni angen fi, felly ni angen gwrth wneud ln, a gwrth wneud ln, fi'n cymryd o'r ddau ochr. Felly ln yn gwrth wneud i gilydd, felly mae'r ochr chwith yn dim ond tu fewn y bracket, yn haflu i'r pŵer beth oedd yr ochr dde. Lliosi dy 29, tynnu 9.8 a rhannu dy 0.8. Yn lle bod da fi digolion dros y lle a ffracsiwn, fi'n mynd i rhannu mewn dy 0.8, so fi'n cael v yn hafelu 36.25 i'r pŵer minus 0.8 t a minus 12.25. Felly dyna'n mynegiad i ar gyfer v ar amser t. V oedden ni angen, felly oedd angen dod ar v mas o'r bracket na. A ni wedi defnyddio y ffaith bod a ln yn gwrth wneud i gilydd. Mlaen i ran c, darganfyddwch gwerth t pan mae gwrthrych ar bwynt uchaf y mudian. Nawr chi wedi dod ar draws hwn o'r blaen, pwynt uchaf y mudian yw lle mae v yn 0. A ni angen gwybod pa t yw pan mae v yn hafelu 0. Felly, gosod v yn 0, mae'r ochr dde yn i gyd yn haflu 0, felly fi'n gallu dod ar un rhan i'r ochr arall, a bydd yn plus 12.25. Felly mae gyda fi, fi'n cymryd rhannu gyda 36.25, a fi'n cael i'r pŵer minus 0.8 t yn haflu'r ffracsiwn yna. Nawr, gwrth wneud nawr, ni'n gyffo mynd nôl nawr, gwrth wneud a fi'n cael ln. Felly, a ln yn gwrth wneud i gilydd, felly minus 0.8 t yn hafelu ln ar ochr draw. Rhannu dy minus 0.8, a mae t yn hafelu hwnna, a newn ni fe fel dygolyn i 3 lledigol, felly 1 yn hafelu 3, t yn hafelu 1.356 eiliad i 3 lledigol. Felly ni wedi dod ar draws sawl beth fyna sydd yn y maes llafur. Ni'n mynd i edrych nawr ar beth sy'n digwydd i a pam mae yn cael ei ddewis. Mae gyda fi graff yn wyrdd sy'n yn hafelu, wel, b, ta beth yw b, i'r pŵer x. Felly mae fe'n ffwythiant esbonyddol sy'n mynd trwy'r pwynt 1 pan mae x yn 0. Felly, ych chi'n gweld beth sy'n digwydd pam ni'n newid y b. Fi'n gallu newid y b, felly dyna ffwythiant esbonyddol fel mae b yn newid.
A ni'n cael graddiant y tangiad, llinell tangiad yw G fan hyn. A ni'n cael graddiant hwnna fel mae B yn newid. Fel mae sail yr ffwythiant yn hafel i bx, b i'r pŵer x yn newid. Nawr, os dwi'n symud hwnna fel bod yn graddiant i mynd tuag at 1, sy'n tua fyna, ish. Wel, gadwon ni fe fyna. Wel, nawr, y by hyn yw gwerth yn agos iawn i E. E yn y llythyren E yn cynrychioli, mae'n llythyren pwysig y mathemateg, a mae'n cynrychioli y rhif 2.7 ac yn y blaen. Tyma bach fwy yna. Lle mae'r graddiant y tangiad yn y pwynt lle mae x yn 0 ac y yn 1, mae'r graddiant yn 1. Felly dyna pam mae y pwynt E wedi cael ei ddefnyddio. A wedyn mae differiad hwnna hefyd yn mynd yn E i'r pŵer x. Mae'r graddiant, y tangiad yn 1, felly ni'n cael yr un ffwythiant. So mae hwnna eitha pwysig i gofio pam mae E yn cael ei ddefnyddio ar gyfer logarithmau naturiol. Yn y cyflwyniad ar gyfer y cwestiwn, ni wedi dod ar draws y ffaith bod ln ac E yn dadneud y gilydd, a welon ni bod ln E i'r pŵer x yn haflu x, ln ac E yn dadneud y gilydd. Felly ln y ffwythiant E i'r pŵer x yn haflu x, a hefyd E i'r pŵer ln x yn x. E a ln yn dadneud y gilydd hefyd yn haflu x. A sgofiwch chi nôl i'r reolau logs, diffiniad log, ond y log naturiol, E yn haflu E i'r pŵer x, yn golygu bod ln E yn haflu ln E i'r pŵer x, sef x. ln E yn haflu x. A mae hwnna'n gweithio y ddwy ffordd. So diffiniad ln, a wedyn y ffaith bod ln ac E yn dadneud i gilydd. Nawr te, ni wedi dod ar draws sawl darn o'r maes llafur yma, a ni wedi bod defnyddio y ffaith yma bod minus 0.8 fi gyda ni yn yr hafaliad differol yma. Nawr, mae hwn yn mynd â ni uwchben beth ni'n defnyddio fel arfer, yr hafaliadau a cyson, cyflymiad cyson. Mae'r yma, sef y minus 0.8 fi, yn ychwanegol i'n gwaith arferol ni. Felly, so ni wedi defnyddio y darn sy'n y bocs gwyrdd, bydde gyda ni a yw dvdt yn haflu minus 9.8. A bydd hwnna fel yn hafaliadau cyflymiad cyson ni sywfat, S i bedol fi a T, yr hafaliadau cyflymiad cyson. Ond gan bod yr yryn gyda ni ychwanegol, mae hwnna yn mynd â ni uwchben y lefel ni'n arfer dod ar traws. Ond yn y maes llafur, i ni'n cael gwybod, fi'n gwybod am ar gyfer vectorau yw ond mae fe'n ddilys ar gyfer bob darn o fathemateg lle mae A yn amrywio. Felly, yn cynnwys defnyddio, mae'n dweud bod fi yn haflu di sef yn x neu'n s ni, os ni angen, dt, a'n haflu di fi dt, sydd hefyd yn haflu d2 ar dros dt sgwar. Felly mae fi yn integri, yn integriad fi, a mae fi yn integriad A. Wel, ni'n gallu gweld hwnna'n digwydd, felly mae fi yn dr dt, fi yw differiad sef y pellter, neu s neu x, yn y sefyllfa ni, gyda dt, a mae hwnna yn cyd-weid, neu un o'n nhw yn gwrthweud i gilydd
gwrth wneud i gilydd, dylen ni fod yn gweud, lle mae ar wedyn ni yn integriad fi. Fi yw differiad r, felly r yw integriad fi yn ôl t, y ddau yn. Felly mae'r ddau yna yn mynd gyda'i gilydd. Hefyd mae gyda ni a, sy'n dv dt, differiad fi yn ôl t, a mae hwnna a fi wedyn yn mynd i fod yn integriad a. Felly a yw differiad fi, a fi yw integriad a dt. Felly mae'r ein yn dod mewn pare. Hefyd, ni'n gallu gweld, os ni'n differi fi, eto, gyda t, mae dv dt yn mynd i fod yn d2r gyda dt sgwar, a mae hwnna gyda ni yma, a hefyd yw dv dt, felly mae a yn hafel i, le mae e lan yn a yn hafel i differiad fi yn ôl t, a mae'n hafel i ail differiad r yn ôl t hefyd. Felly dyna y cysylltiad rhwng beth i ni'n defnyddio fan hyn nawr a'r hafeliadau lle oedd a yn gyson. A ddim yn gyson, mae gyda ni hafaliad differol, felly ni'n goffod defnyddio y gwybodaeth yma. A ni fod yn deall y maes llafur yn drylwr le mae rein yn y cwestiwn.